Witamy Waj baro serdeczno na naszej płysobnej liczbie czytani po kasiepsku. Witam Cię, Karolena. Powiedz, jak Twoje treningi, jak Twoje czytani? Dobrze. Bardzo dobrze. O, teraz będziemy dzisiaj prawie gidele łetym, żeby wyraz dobrze powiedzieć z twardym RZ. Do tego czasu my powiedzieli i łetym, że są apartne, wyjątkowe kasiepści zwąci, które wymywiamy. Łetym, że szy, czy, ży i dże wymywiamy mitkłe. A dzisiaj będziemy gidele łetym, że RZ wymywiamy bardzo twardo. I piszemy osobną liczbę. Jako to będzie już nasza, Karolena? Liczba? Trzecia. Liczba trzecy. O, tyle tyś mamy RZ. Liczba trzecy. I wymływa RZ. I jak sołek zywy, jak je rzekła na samym zaczątku, RZ w języku kasiepskim wymywiamy twardo. Tak samo jak w języku polskim. I mamy wyrazy takie jak... Baro, proszę, Karolena, spróbuj powiedzieć to słowo. Żyka. Żyka, bardzo piękno. Co to jest żyka? Wiemy. I zapisz o wymływa, tyle w cile przepytkach. Wymływa tych słów. Proszę baro, ja ci mówię o... Proszę baro, teraz powiedz to słowo. Trze. Baro fejno, nie tsie, tylko trze. Tak samo by było trzecy. Jest jeden wyraz o taci. Westrzód. Westrzód, dobrze. Tyle już może nie będziemy zapisywać, ale taci słowo. Proszę. Marzeni. Marzeni, dobrze, bardzo piękno. A taci? Rząd. Rząd. Tyle będziemy na ten temat będziemy gidele, bo ono się pisze tak samo jak w języku polskim, ale wymówiony je jak i tym będziemy gidele, to spróbuj jeszcze raz to przeczytać. Rząd. Rząd, bardzo fajno. I mamy jeszcze o taci słowo. Rzecie. Rzeć. Rzeć to jest na przemiar, o, twój długopis to jest rzeć, czyli jakus tam rzeć. A jeszcze mamy taci, połączony ze stecznikiem prawie, z Nowym Rokiem. Proszę baro. Kalondysz. W sieci te wyrazy, w których mamy RZ, tamto RZ, musimy wymówić bardzo twardo. Jeśli raz, Karolena, w sieci te wyrazy rzecz nam, powiedz te słowa. Żyka. Twardo. Żyka. Trze. Westrzód. Marzeni. Rząd. Dobrze, piękno. Rzeć. Kalondusz. Dobrze, i ja chcę zwrócić uwagę na to, że bardzo piękno Karolinka przecie tam jątkły rzecz, nie rzecz, tylko rzecz. Także tyle to jest, plus ten dwuznak nam się tyle pojawił. Może jeszcze na sam koniec spróbuj, Karolina, powiedzieć jakiś wyraz, gdzie byłoby RZ po polsku. Gdzie mamy RZ? Gdzie mamy RZ? W jakim wyrazie? Młeże. O, bardzo piękno. Po kasiepsku bądze młeże. Na przykład jaci młeże? Byłt, czyli byłteczci, ale mamy dredzi wyraz taci. I jak głowę mówimy? Młezie. Super, bardzo fajno, Karolinka. Mamy tyle na tym przykładzie widzimy, jaką jest różnica w wymówie, w języku kasiepskim. RZ, a rzecz z kropką. Młeże, byłteczci, młezie my to zrobimy. Taką jest różnica między tyma wyrazami. I to bardzo ważny cecha, bardzo ważny znanka, nut na to bardzo mocno kłaść cesk. RZ wymówiamy twardo, a rzecz z kropką
Miątkłe, bardzo piękno. I na końcu napiszemy wyrastaci. I jak go wypływimy, raza Karolina z ich wykrzyknikiem 3-4 doły z drzemi.